Maupay nga adlaw mga kabugtuan ko dida kan Hesukristo. Aadi na kita hakaruan kag 5 nga Domingo han katuigan. Ako hi Brother Paul Kenneth Iglesias para hanyana nga gospel power hawaray-waray. Sugad ang ginhadian han langit, hinusa nga nagtatag-iya hintuna, nga linakat hin maagahon pa, pamiling hin mag-aalayon haniya urubasan. Kahuman makigsabot haira, mahitungod han nababatasan nga suhol hakada usa ka adlaw, ginpalakat niya hirangadto haniya urubasan. Paggawas niya han may alas 9, nahikitan niya in mga nagtitinukdawon ha may tabuan, nga nagsiring hiya haira, kadto liwat kamo han akon urubasan, ngan tatagan ko kamo hinigo nga suhol. Sanglit, nagkalakat hira. Ngan naglibot na liwat hiya, hanti kaudto na, ngan may alas 3, ngan amo liwat aniya ginbuhat. Didahan paglibot niya, han may alas 5 na, nahikitan niya iniba nga nagtitinukdawon la, nga nagsiring hiya haira. Kay ano nga nagtitinukdawon kamo, nga waray man libang habugos nga adlaw? Nagbaton hira, kay waray man haamon nakuha hin pag-alayon. Nagsiring hiya haira, kadto liwat kamo han akon urubasan. Han pagkagabi na, nagsiring ang tag-iya han urubasan, ngadtohan iya tinapuran. Tawga ang mga mag-aralayon, ngan tagi hira hanira suhol. Tikangi ang mga nahiurhi, nganan katapusan amo ang mga nahiuna. Pangulpot hadton mga nagtikang han alas 5, antag sa haira, kinarawat hinusa ka adlaw nga suhol. Sanglit han pagulpot hadton mga nahiuna, hunahuna nira nga makakakarawat hira hindurdako, kundi antag sa haira, kinarawat la han igo hinusa ka adlaw nga suhol. Ngan pakakarawat nira han suhol, nagmurutob hira, ngadtohan tag-iya hantuna nga nagsiring. Ini nga mga naurhi, usagod la ka oras ani ginalayunan, ngan imo hiragin pareho haamon nga nagantos hasulod hinusa ka adlaw nga guol ngan paso. Nagsiring hiya ngadto hanusa haira pagbaton, sangkay diri ko kamo ginlilimbungan. Waray ba kita magsarabot hinusa la ka adlaw nga suhol? Kuhaan iyo suhol, yan pagkalakat kamo. Kay anuman kung gintuyo ko paghatag, hini nga mga nahiurhi, hin pareho haniyo nakarawat. Waray ba ako katungod pagbuot, hanakon kalugaringon nga salapi? Naiipa ba kamo, tungod hanakon kamahinatagon? Sanglit, mahiuuna ang nauurhi, ngan mauurhi ang mga nahiuuna. An pulong han Dios didahan siyahan nga pagbasa, nga nasiring, nga an akon panunahuna, diri pareho haniya panunahuna, o ganakon pamaagi, diri pareho haniya pamaagi. Nagaandam haaton, nga makaintindi kita hanurusahon nga buhat, hantag iya hantuna, didahan ebanghelyo yan nga Domingo. Tinuyo ni Jesus, hin paggamit hin mga sumbingay, agud magawas kita, han kamakitid nga panunahuna, ngan makasantop, kita handiri matutugkad nga pagunahuna han Dios. Nabubuhi og nag-uukoy kita, didahini nga kinabuhi, nga pinalakat hin mga numero, pag-ihap og suklanan, o ganaton pagsantop han katadungan, kumubalansi, nga alutaga, han mga kaudganan. Pero ang storya yan nga Domingo, nagduduso haaton, gawas hini nga tawhanon nga panunahuna, hin pagkwinta, pag-ihap, pagtanding, ug mahisangko kita dida han paglaran, hin kurukwinta. Gintatagan kita han ebanghelyo yana, hin hulagway han ginadihan han Dios. Kumunatikang sa Dios, nga naabot hangatanan, nga waray pagtamay,
Agud makabulig kita, han pangandoy, han Dios. Agud makasabot kita, han kahulugan, han aton kinabuhi, ug gamit han aton pagukoy dinhi hakalibutan. Tungod kay kadayunan an inandaman han Dios, para han kada tagsa nga nagtratrabaho haniya ginhadian. An pagkwinta, waray pulos nga buhat. Tungod kay an mga numero, waray nagamit, didahan ginhadian han Ginoo. Ginoo nga Jesus, salamat han pagtugway haamon, paggawas hinwaray pulos ug hingaradtuan nya kinabuhi. Pinaagi hin pagtrabaho haamon, didahan nimo umahanan. Amen.